go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Chini manthai sokthai daiti ma ro nai. Ma ro nai, ma ro nai. Chini manthai sokthai daiti ma ro nai. Ma ro nai, ma ro nai. Chini manthai sokthai daiti ma ro nai. Ma ro nai, ma ro nai. Ekhe choba chole nai. Chole nai, chole nai. Ekhe choba chole nai. Chole nai, chole nai. Ekhe choba chole kha. Chole kha, chole kha. Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Chini manthai sokthai no daiti ma ro nai. Ma ro nai, ma ro nai. Chini manthai sokthai no daiti ma ro nai. Ma ro nai, ma ro nai. Chini manthai sokthai no daiti ma ro nai. Ma ro nai, ma ro nai. Chini upondi no dole dole jug robai bai de joto no. Phai bai de. Bola, bola haro kasle. Omo khe no Udaipur to Killa thangmani lama lahar, aro jaga thai hing khe Rayo Hathi. Kota chini achouhlai mani aro? Chwng phung 6ta ni sini tabok jora chwng achogwi oro still krak khe oppose khai tongo. Movement khaiwi. O lahar kasa thani sabo sabo manjak aro phaiwi. Tini oro ni o kwbangma chini civil society ni chini adong rok phai thangjak, tei oro ni o tabok kwbangma chini takhuk bukhuk joto no phaijak okra chakra rok. Tini to joto thai thai no 24 hours no twiwi joto thai thai no janjar under o road block khailaimani nukjago. Demand kwbangma tongo, kaisa kainwi ya. Norok khe demand tamo? Chini demand kaisa no, o civil society, civil society ni meaning tamo bo bono se puila ma sagra sinai. Civilian chwng joto public. Society hingkhe Molsom dopha kaisa society, Jamatia dopha kaisa society, Koloi, Kaipeng, Tripuri, 20 jati tongmani, 20 jati ni society. Joto miliwi tini chwng kaisa o ha o achainai, o ha ni bwsarokni kha khammani, tongmani ATTF agreement wngkha, NLFT wngkha, TNV wngkha, phiya ba implement wngya. Aswk sini bai takya. Maharaj ni netritwe Delhi o agreement wngkha tripakhik. Phiya ba 6 month ni bising implement khainai mani tabok suk jora khaiya ni bangwi no o tini ni movement obo si. Tini phung ni jiming lahar kasulaimani, phung 6ta ni jiming. Joto no 6ta boro bajalai o, baksa ba 5ta, 4ta rok no lahar kasulaimani. Ang nije bo thangwi nugwi phaikha, coverage khai phaikha. Ang Omorpur, Korbuk thangmani lahar thik Tiyari Mairang. O lahar o Tiyari Mairang, or jaga lahar kasulaimani bo nukha. Ar jaga kwbangma lukurok bo, keta or jaga Warung, Udaipur to Omorpur lahar Warung kami o bo thik main highway road bo lama kasulaimani. Road block khalaimani nugwi phaikha. Demand kwbangma tongo. Phiya ba a demand rok sanlaimani tabok ni ya. Kwbangma bisi romani demand sanlaimani Home Minister hai khe ba Tripura ni Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ni khunju o klai thang hwnwi no kwdwngma bisi romani no khorang tisalaimani. Phiya ba thangnai tal kisa swkang o, koyek mas swkang, 2-2.5 mas rok wngkha na, chini David Bora Singh thangkha. Ar jaga kok rijak tongo je agulin chiming 25,000 kilometer himwi thangkha, pedal yatra Delhi haste bo thangmani. Phiya ba kunu result maya. Tabok haino hai choba bo ongkhor nangkha Tiprasa rok. Tangwi bo to kok rijak tongo je ang thangkha khe Tiprasa rok manthai manai hwnwi. Phiya ba manwi phaiya. Tabok haino hai road block khai nango norok. Joto Tiprasa rok. Tangwi abo. Tamo sanai. Kok khe omo se. Ronai borok, chwng khe sannai. O ha o achaiwi chwng o ha ni bwsa wngmani yagulo. Chini Maharaj thwimani, okalo thwimani yagulo, chini Rajmata Kanchan Prabha Devi Delhi bai merger wngkha, merger wngmani tabok jora hwnkhe 76 bisi kawi tongkha. Kamani jora bisingo chwngno hanang penang khaikha, chini ojama rok kwbangma movement khaiwi chwng agreement khaikha, implement khaijaya. O implement no khairwnani bagwi tini ni o 24 hours all Tripura strike khlaijago. Jodi si khunju kaiya hinkhe aswk bai thakya, omo teibo kotor khlaiwi movement bwskangni salo democracy way bisingtwi khaijaknai, omo srai srai. Phiyaba tabokni Tripurasa no achogwi sring sring tongnai jat wngliya. Ar jara achok tongnai rokno omo nirokni bisingtwi, nirok media ni bisingtwi koinani muchugo, phaisidi jora kwrwi kha. Chwng jorano riphraiwi mahingnai. Aboni bagwi tabok chwng party hwnyawi chwng jotono civil society ongwi se tini ni o movement khai tongo. Haini bagwi no tini hopung chwng tongnai, khna phuaing 6ta o o movement mwthakjaknai. Phiyaba kendro sorkar tei rajyo sorkar khunju kaiya hinkhe bwskangni salo kotor yapri rongwi democracy bai bisingtwi khaijaknai. Oroni o kwbangma dabi tongo, kwbangma mathai sokthai tongo. Main khe chini ha no twiwi, chini Roman script no twiwi, teibo dal bidal mathai kwbangma tongo. Omo sudu chwng oro khainai sini, movement khainai sini ni bagwi dabi tisamani ya. All over Tiprasa joto tongnai ni bagwi si o dabi khlaijakmani, o agreement khlaijakmani, o agreement no swmai tangkha, soi rokha, phiya ba nirok implement khaiyani bagwi chwng yokliya wngwi tini o laha kasonani baddo wngkha all Tripura ha gwnangwi. Hambai jotono. Rajyo sorkar tei kendro sorkar ni khunju o khnathung, eba mokol o klaithung hino, jotono no khnarani bagwi no laharo bachawi khorang rilaimani, chirilaimani le. Hingkhe tomono yapri se yang hingkhe, tini to belai sal kotor, phungni chiming satung no satung hiya, romdi omorok soklaiwi, tayar rok soklaiwi, satung bachawi chirilaimani. Tomono o khunju rogo klai yang hingkhe, mokol o klai hingkhe, bwskangni salo bomo hai yapri sejaknai tini ni o choba jodi tomono respond kaham phai yang hingkhe. Bwskangni salo saka chini ojama rok tongo, state level ni ojama rok, ojama rok bai achogwi decision najaknai, decision najakmani yagulo nirok borok ni bisingtwi lukurok no press meet khaiwi sajaknai srai srai. Bo bwswk din ni bisingo ultimatum nirok borok ni bisingtwi no lukurok no sakhlaijaknai. Belai hambai. Oro to kwbangma noni uklok ni mangpili bo tongo, chakrajwk tei buma bodol, youth rok bo tongo na. Wngkha hingkhe, o nrok ni lahar le kasunai na kasuya, bomo hai mane rosonai de rosoya? Chwng sakani khobor naising tongo, wngya hinkhe next time o decision najagwi omo sakhlaimani loge loge chwng next preparation nanai. Tabuk se jora nokno themrang rok, themrang no ma sini ble. Oro to kunu suijak kwrwi. Noni o bana o. Omo to India ni bana si. Bharat ni bana flag. Oro to kunu kwchak kuphur kwrwi, Tipra Motha ni bo kwrwi, CPIM ni bo kwrwi, BJP ni bo kwrwi, tei Congress ni bo kwrwi. Kunu suijak kwrwi oro. Noni a chinno o, bana ni chinno o. Omo to joto ni saimani Indian flag si. Hingkhe tangwi kubun ni thwngkwrwng bodol hingkhe tangwi loge ri phaiya tini no jora o. Tamo sanai? Belai kheno bwkha nangmani kok nwng swngkha. Even omono no puila swkang ang kaisa nirok ni bisingtwi kok kwchar kha o lukurok ni thani, o ojama hojanai rok ni thani. Jora khe bono naising tongya. Bo twmani bang phaiya bo boni matter. Phiyaba bo as a Tripura ha o achaiwi omthai thikhi klai tabuk jora kwthang tongkha hinkhe boni bwsa bwtwi bwswk bwthai ni bangwi bo kok saya hinkhe o birman bo manai kaham khe manai. Bahai khe manai, jora si bo kok sasirai. Haini bangwi ni sanani muchung nirok ni bisingtwi. Movement khaimaliya, dophani bangwi, jatini bangwi, hani bangwi samung tangmaliya hinkhe ta kebeng sidi. Je tangnai no phano sujuk ro sidi. Wngya khe bwskangni salo majra kotor ma wano. Belai belai hambai. Tabuk se jora tei kebo norok no kebenai phaiya kho ble na? Phaiya kho tabuk jora tei peacefully chwng movement khai tongo. Prosason tei naimwthang bodol loge ri tong. Chwngno loge rwi tong, cooperate khai tongo. Tabuk chini aro phai thangkha oroni o SDPO phai thangkha, SDPO bai kok salaikha, Killa OC phaikha, Killa OC bai kok salaikha. Omo hai all over kok salai tongo. Ang tabuk boni swkang bai SP bai kok salaijak. Hinkhe tak jora tei santi babe chwng movement cholai tongo oroni tak jora tei mungsa wngya. Bhai, phungni chimi ongkhalaimani ba chamung rok le bebosta wngo de noni bagwi? Chwng ba o ha o achai o ha o haduloi si kwlaijak ba. Chamung nungo ba tang tong si oni. Twi khopsa nungwi no movement khai tonglaija ta tabok. O ha ni bwsa rok no chwng mungsa ya mungsa kwlang thangmaliya hinkhe chwng o ha o komor sinai. Hai hwnwi uansugwi no chwng movement changori khawi joto ongkhajak. Sudu chwng sini ya, Tripura ha gwnangwi joto Tiprasa rok changori khawi tini ni salo ongkhar kha. Paithago nini simung rw sida? Ani sinimung, ani bumung khe Subol Jamatia, sub division tei district ni chairman, Gumoti district tei Udaipur sub division. Hambai. Da, belai.